Berteriaklah di depan air terjun tinggi. Berdebam suaranya memukakan telinga agar tidak ada yang tahu kau sedang berteriak. Berlarilah di tengah padang ilalang tinggi. Pucuk-pucuknya lebih tinggi dari kepala agar tidak ada yang tahu kau sedang berlari. Termenunglah di tengah senyapnya pagi. Yang kicau burung pun hilang entah kemana agar tidak ada yang tahu kau sedang termangu. Dan menangislah saat hujan, ketika air membasuh wajah agar tidak ada yang tahu kau sedang menangis, kawan. Perasaanlah perasaan. Tidak kita bagikan, dia tetap perasaan. Tidak kita sampaikan, ceritakan, dia tetap perasaan. Tidak berkurang satu helai pun nilainya. Tidak hilang satu daun pun dari tangkainya. Perasaan adalah perasaan. Hidup bersamanya bukan kemalangan. Hei, bukankah dia memberikan kesadaran betapa indahnya dunia ini? Hanya orang-orang terbaiklah yang akan menerima kabar baik. Hanya orang-orang bersabarlah yang akan menerima hadiah indah. Makanan sehat lama itu benar sekali. Menangislah saat hujan, ketika air membasuh wajah agar tidak ada yang tahu kau sedang menangis, kawan.